បាទនេះគឺជាភាគទី88ដែលលោកខ្ញុំបាទនឹងបង្ហាញលោកអ្នកអំពីការប្រឹងប្រណាំងប្រជែងគ្នាដើម្បីយកបាយហូបយកស្រាផឹកយកកបយកគួរចំពោះលោកហ៊ុនសែននៅក្នុងចំណោមបរិវារក្រុមត្រួតព្រះសុទ្ធនៃប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយដែលគ្រប់គ្រងលោកហ៊ុនសែនដូចជា Fresh News ដើមអំពិលជាដើមអ្វីដែលនឹងបង្ហាញជូនបន្តិចនេះគឺជាបំណកស្រាយដកឆោតល្ងង់ប្រឹងយកកបយកគួរហើយអួតអាងថាមានឯកសារច្បាស់លាស់ស្ដីអំពីផែនការក្បត់របស់ CIA ចង់បំផ្លាញប្រទេសតូចតូចដើម្បីកាន់កាប់អំណាចដែលរបៀបវិភាគនេះហាក់ដូចជាមមួនសម្បើមប៉ុន្តែមនុស្សឈ្មោះសយសភាពនៃដើមអំពិលនេះអត់យល់អំពីគោលដៅនៃនយោបាយរបស់លោកហ៊ុនសែនសូម្បីតែបន្តិចប៉ុន្តែខំប្រឹងគ្រប់គ្រងខ្ញុំបាទសង្ស័យថាពួកសយសភាពនេះតកតងនឹងរឿងវីដេអូឃ្លីបបដិវត្តពណ៌ដែលខ្ញុំបាទថាក្រោយផលិតវីដេអូឃ្លីបបដិវត្តពណ៌រឿងនៅយូហ្គោស្លាវីតាក់ទងនឹងការដួលរលំនៃជនផ្ដាច់ការឃោរឃៅយំក្នុងឈ្មោះស្លូបដានមីឡូសេវិចសង្ស័យទៅជាស្នាដៃរបស់ពួកដើមអំពិលក្របអំពិលនេះដែរណាពីព្រោះសេណារីយ៉ូហាក់ដូចជាមួមមួនតែដល់ពេលនិយាយទៅហាក់ដូចជាដាក់ទំនាយរាយចម្រងคลายទៅជាភាពអបត្រុបចង្រៃដល់លោកហ៊ុនសែននិងអនាគតរបស់លោកហ៊ុនសែនទៅវិញពីព្រោះគេបដូចលោកហ៊ុនសែនទៅនឹងស្លូបដានមីឡូសេវិចដែលស្លូបដានមីឡូសេវិចមានទីអវសាននៅក្នុងបន្ទប់គុកនៃតុលាការយុត្តិធម៌អន្តរជាតិអញ្ចឹងអ្នកដែលធ្វើអ្នកដែលផលិតរឿងភាពយន្តបដិវត្តពណ៌អីអស់នេះគាត់ហាក់ដូចជាចង់ទស្សទាយថាលោកហ៊ុនសែនថ្ងៃក្រោយទៅខ្សែជីវ៉ានៅក្នុងបន្ទប់គុកនៃតុលាការអន្តរជាតិឬក៏តុលាការអក្រិតកម្មអន្តរជាតិណាទេណាអញ្ចឹងវាជាបណ្ដាសាវាជាឧបទ្រពចង្រៃដែលខ្ញុំបាទឃើញថាវាធ្វើឲ្យមានភាពចង្រៃរលរុកចំពោះលោកហ៊ុនសែនទៅវិញក្នុងការប្រឹងផ្សព្វផ្សាយឥឡូវនេះសយសភាពហ្នឹងគេចែងការវិភាគមួយដូចជាមមួនណានិយាយអំពីសកម្មភាពរបស់ក្រុម CIA ដើម្បីផ្ដួលរំលំដែលគេចង់និយាយថាកំពុងតែផ្ដួលចង់ផ្ដួលរំលំលោកហ៊ុនសែនវិភាគនេះមមួនណាប៉ុន្តែមនុស្សដែលវិភាគនេះអត់ដឹងខ្យល់ទេរឿងដែលលោកហ៊ុនសែនកំពុងតែប្រទូសរាយជាមួយសហរដ្ឋអាមេរិកដោយសាររឿងផ្សេងដោយសារគាត់ក្តាប់សភាពការមិនត្រូវអញ្ចឹងខ្ញុំបាទសូមជូនលោកអ្នកបន្តិចដើម្បីឲ្យឮណាហើយលោកអ្នកចង់ស្ដាប់នៅបទអត្ថាធិប្បាយដ៏ឆោតល្ងង់និងការវិភាគដ៏ឆោតល្ងង់របស់សយសភាពដើម្បីអែបអបយកមកកែវយកមកតុកនេះថាតើអ្វីដែលអួតអាងថាជាភស្តុតាងជាក់ស្ដែងនោះមានឬទេអស់លោកអាចអញ្ជើញទៅDAP News website គឺ website របស់ព័ត៌មានដើមអំពិលហើយចាក់ស្ដាប់អត់ចប់គ្រប់ភាគខ្លួនឯងថាតើការធ្វើវិភាគដ៏មាំមួនប៉ុន្តែក្នុងខ្លឹមសារឆោតល្ងង់នេះវាមានសេចក្តីពុះស្ដារដោយម្ដេចពីប្រុសខ្ញុំបាទគ្មានពេលចាក់ឲ្យស្ដាប់គ្រាន់តែសុំឲ្យស្ដាប់សំឡេងបន្តិចឲ្យដឹងថានេះគឺជាអ្វីដែលខ្ញុំបាទនឹងដោះបកស្រាយបន្តទៅទៀតអង្គព័ត៌មាននៅក្នុងវគ្គទី2ហើយក្នុងវគ្គទី1អំបញ្ញមិញប្រិមត្តទស្សនាជនបានទស្សនាហើយទី1ខ្ញុំជាក់នៅសម្ដីរបស់លោកគឹមសុខាឡើងវិញហើយនឹងភ្ជាប់ឯកសាររបស់ CIA ឯកសារនេះគឺជាឯកសារពិតហើយដែលសហរដ្ឋអាមេរិកនេះគឺថា CIA ស្ថាប័នគឺថាតែងតែធ្វើសកម្មភាពហើយ10ទៅ20ឆ្នាំគាត់បញ្ចេញមកប្រៀបការពិតឲ្យយើងហើយសម្បីឲ្យយើងដាក់ការពិចារណាទៅធ្វើវាមិនអញ្ចឹងពេលខ្លះមកវាយើងចេះតែផ្លិចអាមេរិកកាំងគាត់ធ្វើហើយគាត់បង្ហាញយើងទៀតដូចជាគុយបាអញ្ចឹងសម្រាប់ Fidel Castro ព្យាយាមជា80ដង
trong gói quạt bằng hai nhà mưa hãy âm miền nào hiện đang hiện rồi rồi có thể chân quạt ở giữa mưa hãy dương đi trà nào được học nè chân đi chia ba cho bọn là phía sầm rập công việc chia khi ông bàn sai bay bốn chân mà hỏi tay tay nước dọc đi ở quay đại dục mập gì hãy trong coi bằng phát trong chạm sai nơi ai cái xa rồi bác sĩ ai đang đại quạt này dây âm pi rưỡi rồi bà hát tầm lệ sầm nách bền rồi làm xe nổ dưới đập nè bị phía xem tiết tiếng dập hơi tiếng ấy còn tay khi ấy chụp ba chiếc ảm rích căng dây luôn ấy như chỉ muốn dừng dây tha buộc lần đó nó thưa rồi tha được bằng ảm rích lưu còn ảm rích lưu của tóc thay này dây giang mạch mình bạn sẽ được riêng dập hơi an dập hơi giang mạch ấy còn là ảm rích căng có phải luôn ấy bằng tha sầm lại xe lúc nó cứ ảm rích căng nè tầm lẹ đào xa mình sẽ đập mình phóng bác phi ao to ảm rích căng to Việt Nam là bốn cho long vay cho bố dịa công ấy chứ bạn thế nào sầm chun phần nắng lục nè chọn sắp sẽ đầy bự sắp rồi bỏ sỏi dập hiếp từ vật sai đàm bớ hai chạm sắp ở cục hiếp hai dục bị trả ná nâng priệp thiếp mọc ở vấy đại khiếm bát được đọt sắp bỏ sắp chung nợp tì nì khá ở vấy đại sỏi dập hiếp này dễ cư chìa bất cá đại sỏi dập hiếp ốt thà việt chức bát nà phần tái sỏi dập hiếp này dễ đã ạch đăng ông bí dập hiếp ca chạy sắp đáy nây rương lộ hôn xa hình thể mạch bàn khi ông bạn hiền thì dễ đổi cho nó là thế đó à, cứ trẻ xâm nua dương tăng ở dồn sân thả hai đôi mà đất bàn chia lục hôn sáng bởi trắng nâng ảm rịch khăn ông bạch cho bọn hiệp này viên trẻ tìm mùi cứ lục hôn sáng miền ca lùm ba khăn ông ca can cắp bởi trẻ Campuchia tạm bài sân công sĩ vật tạm bài sân công sĩ vật bởi trẻ thập bật tái còn ở trẻ có sang vật tế nâng khám miên sở mặt tập hiếp đàm bay nâng chạp vô sở lạc chân áo bần to ẩm nát cực rộng bạc gọt tì bì khăn ông rực đáy bọc chân áo chân áo bì bọn đập bay gà lòng tới nâng rực đáy bọc chân áo không dân cạch gần lòng tới chân áo nha sở thẻ tết bằng hai anh thá bạc của mình đi xì phì phì bọc gọt nâng ạ rực bốt sở lạc chân áo chân áo hù hai đại thơ ai lục hôn sáng phây sriêu cho ân khăn ông hai cổ bồn múc tha mình đăng kích dạng mất đàm bay nâng chôn chắp dọc sần lạc chân áo chìa mục mốt nơi phê đạt bọc chân áo rơ tầm nàng rết thân ạ chết chân năm bị phòn đọc bầm bay kháng mục nha tiếp bày hôn sáng lục đạp sập hiệp ca nơi dụ bay nâng sần cung nơi khăn ông đai ọt bàn bố sở cam và phía phóng phóng này sẵn cung dì vấn bàn thơ ai lục hôn sáng song sai tha miên sở mà sở phía ở vây mùi đại đuôn lục đại tam ca phít mần mên thế vì chia sở cam và phía phóng phóng rồi bỏ sẵn cung dì vấn nơi khốn nóng tì thơ liên nơi ca co sáng sẵn cung chân dì vấn bỏ chia thật bà tài án nâng việc ca lăng nơi khốn nóng sẵn cung dì vấn nơi cả lãi ná có việc ca chẳng đai vân tay đòi xa lụ hôn xa anh gọt chế chôn công mà ní hay gọt ọt chè ọt miền mà chô bài nâng xa mặt tập hiệp cực rộng xa phiệp cạp bán gọt chát tục thà nâng cứ chìa bát tập hiệp khám ăn xa trời vân tốt mà tiếp chùm nói tiệp buồn lụ hôn xa anh gọt mình át vừa ca cài tùm rung nè dụ bái sòng cúng nâng xa tập cạch bàn nè dụ bái quạt cài tùm rung nội bài ở bán quạt mình ai cắt bẩn thôi cái nẹ rọt mình trái quạt mình ai cắt bẩn thôi mình nuôi rọp sai nẹ đại chi cho anh si prạ khai để ca hay ở thừa ca quạt mình ai cắt bẩn thôi nơi ca cang rụm lốp ẩm nai bẩm biên chấp bắp rọ bỏ mình trái cái nhom để ca quạt mình ai cắt bẩn thôi chấm nuôn ở đầm sân này ở đầm nề vi nâng bẩn chia ca cướp chọn thân ạ này con xanh thì sọc chiết con bởi lý chiết con ở một hạt chiết con tọp chiết nó còn ọt ai cắt bằng thoi bán vì bố cầm lăng ở nâng vì chưa cầm lăng bạc hai mê nị môi nâng vì miên tẹ tôn nâng ông bơ bộ lùi rùm lô bây say đại quát bằng ai ham bàm bàn nâng kháng phân này này dô bái còn cài đồng rung bằng bán kháng rịch ca kháng phân này sông cung quạt rìp sản đạp thân hòa bạc bán vì bố một trái rạch ca đại bẩm bẹ nơi khăn ông bật đề cam chia nâng miên chùm nuôn tràn lơ lúc đôi khiểm ba chùm rìp chân
pi pramui dong tới đập dong tràn chiên sẽ đầy trời cá tại ạ bà cách nâng xây và cam xa thể nát phụng bình cách cá ọt ban mùi chùm nạch tỷ cót cái ọt ban thế hái đòn nơi khăn ông xa trời cách GDP phần lực phần rùm bằng hai thà khám ái Campuchia dưới nước miền ạ tra cổng nàn xa trời cách GDP mà nâng phụng bình phía rối có mềm bệt chạp tăng bị cho năm bị con bị màu rồi hốt đó cho năm bị con đọc vào mối hay nâng miên cả tốt tế thà GDP growth cho năm bị con đọc vào mối đọc vào mối nâng ách nữ khăn ông ạ tra phụng bình phía rồi chẳng bao nhiêu dây dùm bị chùm nuôn nây ạ tra cầm nàn GDP này sai tất cách về miên cầm nàn là ổ phụng bình phía rồi phần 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 rối cứ chưa cầm nàn là ổ tua lê là ổ phần tay lúc nè chưa riêng thà trở nít bằng hai nhầm bì sai tất cách là ổ dạng nít có đau bảo sân phần liếp dọc tự chạy ôi bà chì chôn ruột nông bà tế năng vì ọt dọc tự thó bố cứ vì mình bàn xóm rúm miền này thà nẹ miền nó miền là đạch phần nga tới nẹ cỏ nó cỏ ở là hàm tới hai bản tòa mật tiết nơi khăn ông tuôn lê nơi ạ tra cầm nàn xa được cách bổng bờ phía rồi nữa phần liếp nâng sạc đây chùm nâng chùm nâu mùi phía thông về thật lẽ từ lỡ đáy rồi bỏ xa mà xa phía vị này dốt bỏ rồi tết đáy là kê bổng bờ lối tranh bì bà tế Campuchia ná kê bổng bờ lối tranh bì bà tế Campuchia đáy là bà tế Campuchia sau tháng ngày nâng miên mù là thuần ạ cho là nạ vật thọ tầm mà chúm nuôn tàu tê phô cư installation asset đàm miên nơi khăn ông bà tê Campuchia đôi chị đầy thli ở kia bà tê xâm bài nhạy bà nông tái kết sạch bà rạ trời bình chôn chanh ơ vị này dốt để kê chúm nánh kê vùng vân lôi chanh hai tùa lê nơi lơ Campuchia có mên bất bàn tay chúm nánh đồng có nơi cả lại xây sai tất cách ở biệp ni vì chỉ sai tất cách đại công phong tại phó phân khăn nông bộ phân sẽ có lô ca phí vót của mên bất vì chú ý ở bởi chí chôn thu thiê của mên bất tại sẵn xăm hai nâng bóng co nơi mù lật thuần toàn khuôn của đồ chí mù lật thuần giả kia tăng nơi khăn nông bộ tế Campuchia vì ọt mên trả hình thề nế đối với này hỏi việc các bạn tới kia tì tăng này cũng nàng xài được cách phối xử rồi đại vì chúm ra anh tới đó chúm nói mũi việc khá đáy việc cướng việc đuôn mà vệnh là thế ná trong này lúc bạn dô là chúm phù ở lúc rõ rây còn không mùi chìa phía xa xa mạnh tại khiếm bạn nâng vô tật lọc màu nị dây đó đại là đại tự tiệt chẳng đòi xa tại lục hôn xa anh ọt cái tùm rung này dù bài bán đòi xa gọt chọn xong phô năm nay gọt cho mùi bộ chào cho mùi bộ chuẩn bộ quả lùi bộ rùm lục cho bạp chi chuẩn bệnh xáy về bệnh bàn nâng mê chào mùi đà ách phân ách miền năm nay bán về tôi tại ai con chào nâng bệnh ẩm bơ bệnh xáy rùm lục chi chuẩn bà mê chào nâng ham con chào nó cầm ao thuế à con chào nó bị chụp là hạ cá chỉ mới mé à mê nó bị tật đua rồi dễ sửa sạp kinh chẳng chẳng cả cái tầm rung này dụ bài ọt bán nè này dụ bài để cả bảo hôn sai nó buộc thống bộ môi đón tật đọc đón lơ pi sẽ đầy trời cá rồi bảo sừng cốm hay ẩm bơ chi chuan bảy sai dùng không lộn nai bộ lưới bẩm tiền cho bác cắt bẩn thoi ọt bán là thế đó sông cung xe và cam mình đã dành đạp thân hợp mình đã chỉ là cho các láng đòi xa và chỉ chôn nơi khăn ông sông cung xì vấn lưng tiêm tía nơi sạch thị xe rầy phiếp nâng ở các phó liếp bọc luôn đái là quạt nghĩa tâm mơ sông cung xì vấn xe mà cung NGOL nâng tới chỉ khả năng sạch trái chúng ta còn bình đọt phần này xa được cách GDP về là ổ mà nụ miền smartphone pra mà nụ miền một tàu chỉ bình thân lan bạc bình thân còn tại vì ọt miên xây vinh vì ọt miên bạ sẵn xóm nơi khổng luôn vì miên tại thôn chỉ asset lơ ạ cho nạ vật thọ mà chẳng luôn mà nơi đi thảm hiện đầy thli chẳng đấy rồi bưng thả hàng chay nhưng về lai ưng là hôn chẳng tới ạ
phẩm vật tới ban chia sạch prạ vô mà prạ nơi không bên này về đa phần tai bên mốc về cứng đó cứng về thẹn phấp máu về lìa ở lột ở vì pro cầm đá này chở ron can lang sai từ cách ở biển này về phân từ lơ lùm hố nâng đầm ná này sẽ có lô ca phì vọt The Cambodian economy is growing very fast, very impressive, but there is no signs of people's livelihood being prosperous with a good saving for their future. Majority of Cambodian people become consumers, spending what they have, but not saving what they have. អានឹងនិយាយស្រួលស្ដាប់អញ្ចឹងបានគាត់លោកហ៊ុនសែនគាត់អត់អាចគ្រប់គ្រងកាយទម្រង់បានហ្នឹងណាអំណាចនយោបាយសង្គមសេដ្ឋកិច្ចហ្នឹងវាមិនបានវាធ្វើឲ្យគាត់ត្រូវបន្តការពារសម្ព័ន្ធអំណាចរបស់គាត់ The power the alliance to hold on to power របស់គាត់ហ្នឹងគាត់បន្តកាន់ការពារសម្ព័ន្ធអំណាចហ្នឹងដូច្នេះដល់ពេលគាត់ការពារសម្ព័ន្ធអំណាចនេះដូចឧទាហរណ៍ភ្នំបូកគោមានពួកអាមនុស្សខូចនឹកឃើញលោកច្បាប់ដូរឈ្មោះអីចឹងតែឧទាហរណ៍ណាគាត់ចោតទេបើតាមពិតគាត់របូតដៃគេដូរឈ្មោះភ្នំបូកគោអីចឹងរមណីយដ្ឋានបូកគោអីចឹងគាត់ថាគាត់អត់ដឹងទេគាត់ឲ្យគេដូរមកវិញភ្លាមប៉ុន្តែអត់មានមនុស្សជាប់ទោសទេមិនបានអត់មានមនុស្សជាប់ទោសពីព្រោះរចនាសម្ព័ន្ធអាបាលកិច្ចរបស់គាត់នឹងវាលាយឡំជាមួយពួកអស់ហ្នឹងណាឧទាហរណ៍រឿងសេសានសន្យាថាជួយឧបត្ថម្ភលុយកាក់គេរហូតដល់គេត្អូញត្អែថាអត់ឲ្យលុយគេលុយតែ 20,000 រៀលសោះណាមិនឲ្យគេដោយសារអីពួកកាលសន្យាគាត់នឹកឃើញថាលុយហ្នឹងវាចាញ់ទៅដល់ពេលគាត់ចាក់ចាញ់ពីសម្ពោធនៅសេសានអាដែងដែលនៅជុំវិញគាត់ហ្នឹងវាអត់ឲ្យលុយចាញ់ទៅដល់ដៃដែលគាត់សន្យាណាគាត់ដើរចាយវាយអ្វីអ្វីគាត់ចាយវាយលុយពួកអង្គញាពួកអ្នកចំនួនពួកបរិវារដែលប្រម៉ាយប្រមូលយកចំណេញពីធនធានពីការកេងប្រវ័ញ្ចលើប្រទេសតាំងពីគាត់សង់សាលារៀនអីមកដល់អញ្ចឹងទៅគាត់ជំពាក់គុណពួកអង្គញាពួកបរិវារអស់ហ្នឹងមានការអីគាត់អត់ហ៊ានចាប់ពួកនឹងដាក់គុកគាត់អត់ហ៊ានដាក់ពិន័យពួកហ្នឹងទេអត់ទេណាហើយមនុស្សដែលដើរតាមគាត់ណាមនុស្សដែលដើរតាមគាត់មិនបាច់ចាញ់ឈ្មោះទេលោកអ្នកឃើញគាត់អញ្ជើញទៅក្រៅប្រទេសគាត់អញ្ជើញក្នុងស្រុកមនុស្សដែលដើរតាមគាត់ដែលជាអ្នកជំនួញនោះវាមានផលប្រយោជន៍របស់វាធំធេងហើយវាមានមុខនេតិវាចិញ្ចឹមបីបាច់ក្រុមគ្រួសារលោកហ៊ុនសែនណាអញ្ចឹងលោកហ៊ុនសែនត្រូវតែឲ្យពួកវាកេងប្រវ័ញ្ចលើប្រទេសកម្ពុជាដើម្បីពួកវារកលុយចិញ្ចឹមហ៊ុនសែនចិញ្ចឹមគ្រួសារហ៊ុនសែនអញ្ចឹងដល់ពេលហ៊ុនសែនចង់ដូរចង់ការជំរុញការបាននេះ វិលត្រឡប់ទៅវិញទី5ហ៊ុនសែនស្ដាប់ដំបូនមានយួនទៅស៊ីបាយផ្ទះចិនប៉ុន្តែគាត់ក៏អន់ចិត្តនឹងយួនដែលមិនព្រមបើកភ្លើងបៃតងព្រមព្រៀងឲ្យកូនប្រុសទាំង3របស់គាត់ណាមួយក៏បានដែរបន្តជាទាយាទនយោបាយណាគាត់អត់បានទទួលភ្លើងបៃតងពីយួនគាត់យកកូនទាំង3មណែតមនីមនិតនឹងទៅថ្វាយអង្គមបកកុំនីវៀតណាមនៅហាណូយគេអត់ឲ្យភ្លើងបៃតងពីព្រោះយួនវាពន្យាពេលវាមិនមិនឲ្យទេប៉ុន្តែវាពន្យាពេលដើម្បីវាប្រើប្រាស់ទឹកចុងក្រោយអញ្ចឹងហ៊ុនសែនគាត់អន់ចិត្តតែគាត់មិនហ៊ានតបតទេគាត់ព្រមជាមួយនឹងយួនទៅស៊ីបាយផ្ទះចិនដល់ពេលហ៊ុនសែនគាត់ទៅស៊ីបាយផ្ទះចិនគាត់ប្រឹងធ្វើឲ្យចិនទុកចិត្តគាត់ដើម្បីឲ្យចិននឹងផ្ដល់នៅមូលធននឹងការការពារមួយចំនួនមកដល់អំណាចគាត់ដើម្បីគាត់រស់ផងដើម្បីគាត់យកធនធាននឹងទៅចាយប្រជាពិធផងនឹងដើម្បីគាត់ទប់ទល់ខ្លាចលូគាត់អាចកសាងអំណាចមួយបានតែគាត់មិនទាន់ដាច់ពីយួនទេពីព្រោះគាត់នៅសហការជាមួយយួនក្នុងគំនិតមួយថាបើគាត់មើលឃើញចិនហ្នឹងមិនអាចការពារគាត់បានគាត់រត់ទៅអោបជើងយួនដដែលអ
Yuan còn coi mơ quát thật quát nâng chia mà nút cần lạch cần lót vì pro yuan còn đắng tăng bị dột hôn sàn thôi chia cần chia bạc trường máu yuan score cho rắc bỏ mà nút hôn sàn cho bác chẳng kê bật đảo ý bật thu sai để chọn cả co hôn sai nâng ao hôn sai nó rốt bàn chẳng ai con tay yuan về riếp hàn cá bà hôn sai nó bọt vế rồi có thơ ở vầy mũi đại vì chùm nánh chiến đôi cho tiêu hòa về chùm nánh chùm mơ Amrích chiêng chấm nhanh lơ hôn sáng viên nâng cắt smile cầm chiêng hôn sáng phát đuôi rồi bọc hôn sáng hay đặt mà nuốt mấy chấm nuốt nít có chia mu là hai mũi để viên mình áo phượng bay tón đòn côn pro thằng bay nè bọc hôn sáng thả ai top nón song the goal ẩm nát bọc hôn sáng chia thì diệt tỏ tử một chẳng chẳng hôn sáng nó còn ăn chặt phong còn nơi vừa chia cảnh che mà ra yuan phong tại còn từ bằng hang yuan thật quạt nó từ si bài đẹp chân cho bao chân tây phong quạt còn lui phép chân nó thật quạt thử ca ca pia nâng ca thử nia bị chân phong đàm bấy quạt kích ruột bí cần đạp đây rồi bỏ yuan tầm na bỏ quạt mình khóc nia bị tầm na xe nụ đế còn là khóc nia bằng này xe nụ quạt ọt quạt mình men chỉ chọn công mình hay quạt ăn miếng bạc công mình đi à vậy hôn sai vùng phơi hôn sai chỉ chọn công mình hay bạc công mình đi mà hôn sai nữa chỉ bạc công mình đi đại chỉ côn chân rồi bạc bạc công mình Việt Nam hay à vậy để hôn sai thọ ban nâng cổng vùng phơi nè bột bột nâng ban hay nâng cổng vùng phơi hay ban chồ đỏ vị nia luôn ai Paul cứ à vậy để hôn sàn phơi nít Paul Pot gọt phơi mà đòn hài hôn sàn gọt cầm phong để phơi đôi Paul Pot phơi chẳng đòi gọt sừng khâm tha sự phép can vô bài bài chụp bài nít chân nâng yuan nâng bài ở cả ở gọt chả ăn chiến sầm mai sừng kềm tự che đái hôn sàn gọt nước hơi thà gọt ái nâng rổ bàn á chẳng bạn để dây tam rồi biết si châu rồi bảo hồn sáng còn ai để dây thà còn cầm phong bảo yuan phong còn cầm phong đã bảo chân bảo phong cái nông sma là đấy chết này dùng tại khăm màu mình được hồn sáng ở miền chết này dùng thế mình được hồn sáng cứ có bọt chết này dùng nè có bọt chết này dùng tại kiểm tục ao ở lục bằng và ôn về này chạy khi mình prai bịa năng thế tại còn cầm phong tại có bọt chết này dùng miền này đã quạt bạch chang năng chiết bạc quạt hai quạt rộp ẩm nai đầm bầy trút chiết quạt đầm bầy cang chiết quạt vận tải quạt màu út hai quạt cầm phong đập bào yuan phong quạt cầm phong đập bào chân phong chấm lái tha mục và hai lộ hôn sài nữa nghe miền bên nhà bào yuan bản mục và hai hôn sài nữa nghe bào chân bản được chưa nè hôn sáng còn cầm phong tại phơi đầm ná châu tại không liên đỏ ti liên đỏ miên cửa thân nạ chỉ tì bầm phật bồn cứ đôi khi bạt bàn bị phía hỏi nẹ đài bầm phát hôn sáng nơi không là cột khai gặp mộc dựng nàng nẹ đài ai bầm phát hôn sáng ở tịch lực tỷ bì cứ chân để đặt lối là hốt đó chất đập phạm bọn liền nơi Campuchia mình mềm tích chứ nữa đối với bà chanh là bài ổ tiền ý chân có mình khai cũng tích hôn sàn chào đại hào yuan có mình khai nâng cũng tích hôn sàn đâm bay chùm nành đại ta cửa cách vì yuan hay nâng cửa cách vì chân nâng mùi na lươn chiêng nếu cứ chia rương đại kiểm bát mình ai sẵn để thản bàn chẳng sống chung bằng này là thế nè chẳng bị chụm nói muối rồi hôn đó chụm nói tì pram đại kiểm bát ở thả thị bài ní viết chia chụm nói đại mà xìa xoay dập hiệp nó ọt dồn lệ mà xìa xoay dập hiệp còn nơi không còn đốn còn hộp bài chan tầm muối còn kết hạ còn hộp bài chan tầm muối bằng thay ai miên xùm lo